Maksud droeneuh, tapi droeneuh enggan berjawab pertanyaan droeneuh. Neuelak untuk neupeuhalus bahasa, sehingga lôn hana meukopi, lôn ureueng Aceh, hana peuhalus bahasa, tanyong atau poin. Peue keuh meunyoe salah geumè lé Teungku Hasan di Tiro hana geumè secara kenegaraan kesultanan, hana geumè bendera Aceh, ateueh nan bintang buleuen, ateueh nan alam peudeueng. Dengan sebab nyan keuh hana didukung di internasional, dikarenakan hana geumè alam peudeueng dan cap sikureueng atau poin. Oh, belakang nyan langsung. Nak mangat tajaweueb saboh. Ah, lheueh nyan han di... Jeuet, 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 jeuet cit. Ah, jadi hana geumè kesultanan, maka jih hana didukung lé internasional. Peue keuh lagèe nyan? Nyoe cuma pertanyaan. Ya kan? Ya, ya. Jadi, na isu nyang lagèe nyan. Jadi, sehingga neupeuhalus bahasa, meunyoe bak lôn rasa. Meunyoe jih lagèe nyan, meunoe lôn jaweueb. Meunyoe keu peukara tanya, meunoe lôn jaweueb, meunyoe bak lôn peursi lôn. Maksud droeneuh, tapi droeneuh enggan berjawab pertanyaan droeneuh. Neuelak untuk neupeuhalus bahasa, sehingga lôn hana meukopi, lôn ureueng Aceh, hana peuhalus bahasa, tanyong atau poin. Peue keuh meunyoe salah geumè lé Teungku Hasan di Tiro hana geumè secara kenegaraan kesultanan, hana geumè bendera Aceh, ateueh nan bintang buleuen, ateueh nan alam peudeueng. Dengan sebab nyan keuh hana didukung di internasional, dikarenakan hana geumè alam peudeueng dan cap sikureueng atau poin. Oh, belakang nyan langsung. Nak mangat tajaweueb saboh. Ah, lheueh nyan han di... Jeuet, jeuet, jeuet cit. Ah, jadi hana geumè kesultanan, maka jih hana didukung lé internasional. Peue keuh lagèe nyan? Nyoe cuma pertanyaan. Ya kan? Ya, ya. Jadi, na isu nyang lagèe nyan. Jadi, sehingga neupeuhalus bahasa, meunyoe bak lôn rasa. Meunyoe jih lagèe nyan, meunoe lôn jaweueb. Meunyoe keu peukara tanya, meunoe lôn jaweueb, meunyoe bak lôn peursi lôn. Kesultanan nyan ka gadôh, dikarenakan peue jih watèe prang nyan, kesultanan watèe bak Aceh. Di Turki pih, ya, Utsmaniyah, di jih pih ka hanco deungon droe di, oh, lheueh nyan di luwa nanggroe. Peukara-peukara nyang di Aceh nyan geutanyoe tangakui bahwa dunia luar geutanyoe Aceh. Geutanyoe Aceh tapeugah droe teuh geutanyoe na diakui di dunia luar. Oke, beutôi na sejarah, na segala macam, beutôi. Tetapi dunia luar hana jiteupeue lé ata nyan na diakui. Hana jiteupeue di dunia luar, hana. Geutanyoe sabe-sabe tapeugah haba geutanyoe bak peukara Iskandar Muda thon 16. Thon 16, thon 18, 200 thon. Generasi nyan hana lé ka gadôh. Óh lheueh nyan 45, PBB baru na 45. Di generasi PBB hana jiteupeue lé Aceh-Aceh ka jipeutamong dalam Indonesia. Pakiban ka Aceh nyan di dalam konteks dunia? Hana lé. Dalam konteks dunia, tapeugah ateueh tanyoe, ini tu bak geutanyoe Aceh. Bak geutanyoe Aceh, nyoe lah sama-sama keudroe. Gob di luwa na. Gob di luwa na. Uroe nyoe meunoe. Wali watèe geubak geupeunyata di luwa, óh lheueh geupeugöt di luwa, watèe geupeugah peukara-peukara Aceh, dunia luar nyan itanyong where Aceh, pat Aceh nyan. Hana jiteupat lé, generasi gantoe generasi. Generasi gantoe generasi nyan hana jiteupat lé. Itanyong teuk di awak nyan, pat Aceh. Payah geupeugöt Aceh Sumatra. State of Aceh Sumatra. Aceh Sumatra. Ban ipeugah Aceh Sumatra. Ha? Meunan cit diplomasi uroe nyoe, meunyoe tapeugah Aceh, where that Aceh? You remember about tsunami? Nyan baru, oh ya, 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 ban tapeugah tsunami. Baru dipeugah, ya, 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 ya. Kesimpulan di dalam nyan meunyoe bak lôn meunoe. Kon hana pengakuan, tetapi geutanyoe kureueng diplomasi. Kon hana pengakuan lôn langsung, geutanyoe kureueng diplomasi. Meunyoe masalah lambang, masalah bendera dan segala macam, nyan lam bendera nyan jeuet tagantoe meupadum macam. Contoh, Aceh watèe 1205, bendera Aceh, bendera Raja Arab Saudi. Ijo. Óh lheueh nyan 15, bendera Aceh, bendera Turki meuteulak. Óh lheueh nyan 16 bendera Aceh, bendera Turki, tapi geupeuduek alam peudeueng. Padub goe ka meugantoe? Lhèe goe ka meugantoe. Watèe phôn peudeueng, lagèe ijo. Lagèe Arab Saudi. Phôn peudeueng 1205. Thôn 15 ka lagèe Turki. Teupat lagèe Turki. Thôn 16 lagèe Turki cit, tapi geupeuduek alam peudeueng. Dari geupeuduek peudeueng. Nah, jadi trok bak wali geugaréh. Trok bak wali, ata nyan hana keumasalah. Na keumasalahan ata nyan? Hana masalah, meunyoe ata nyan maklum. Awak meunyoe bendera singoh taneugantoe bermodel lagèe nyoe, terpulang bak bansa droe ateueh tanyoe watèe ka merdeka. Nyan tergantung bak bansa tersebut. Untuk tapeuna identitas droe teuh. Nyan meunyoe masalah keu bendera. Tetapi meunyoe masalah diplomasi, geutanyoe kureueng diplomasi. Ta kureueng diplomasi dikarenakan geutanyoe hana saboh negara nyang dukung kemerdekaan geutanyoe. Nyan kureueng diplomasi geutanyoe. Contoh, lôn peugah saboh teuk. Nyoe lôn kualami kontan. Kualami. Watèe meurumpok lôn ngon Malik Mahmud, thôn 99, bak rumoh 42. Lôn kheun, geukheun wali, peue tapeugah keu, kheun. Neupeugah surat wali. Geukheun nyoe Malik Mahmud. Ka lheueh geukirém surat di wali, thôn 96. Oke. Kadang-kadang thôn 96 nyan, ka iboh lam tông broh geukheun. Tapeugah laén wali mantong. Ya, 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 peugah laén geukheun. Jadi, 25 Desember thôn 96 geupeugah surat balik di wali. Ya, ban watèe tajak tanyoe keunan bak kantô nyan, watèe tajak tanyoe takirém surat keu PBB. Ka trok keunan PBB, icok itreun si Komar lom, yue kamoe i luwa demo, yue nyan kirém surat dan demo di luwa kantô. Itreun si Komar perwakilan PBB tanyong tu, lôn ka kuteupue Aceh Merdeka nyan kutrép ka. Tetapi hana ka kirém surat keu lôn. Peugah até kamoe ka lheueh meukirém thôn 96 uroe jih. Thôn 96 hana kuduek lôn hinan. Uroe nyoe lôn kuduek hinoe. Nyoe lôn duek hinoe kan. Jeuet kutelepon peumimpin awak droe keuh. Kana bak surat nyan lumbôi-lumbôi telepon. Ikheun jih. Nyan lumbôi-lumbôi hinoe bak surat nyan, nyan lumbôi kantô. Lôn han ék kupeugah haba ngon meusén. Ngon ureueng langsong lôn peugah haba uroe nyoe jeuet. Nyan ikheun jih. Oh jeuet, telepon Batiar Abdullah. Nyan Batiar Abdullah mantong udép pih. Watèe lôn peugah ilôn, nyoe meurumpok ngon I Komar, Bang Batiar, nyoe I Komar. Bèk mayang-mayang geukheun. I Komar nyan imiyueb PBB, kon mayang-mayang. Hana mayang nyoe. Droeneuh payah neupeugah haba lé that. Oh, ya beutôi. Beutôi kheun. Dawa ngon nyan lé that. Hai kon dawa pih geupeupasti. Bèk mayang geukheun nyan lom. Hana mayang keu. Nyan jok telepon peugah haba. Bang peugah haba, tuka ju lumbôi telepon, nyan proses ju sehingga jadi koa. Peue nyang kesimpulan lôn cok, geutanyoe diplomasi kureueng secara kenegaraan. Nampak? Oleh nyan ka lheueh dijak pih thôn luar biasa, dijak pih thôn luar biasa, si Fadlun Musa jak peugah lobi deungon Vanuatu. Keudeh padum sigoe ngon Papua ijak. Fadlun Musa ijak perwakilan daripada Aceh. Amat. Iteurimong lé Vanuatu. Tetapi geutanyoe uroe nyoe, Vanuatu nyan ipeutamong Papua dalam PBB. Geutanyoe ka idamé di Helsinki. Amat hana lé i dalam nyan. Amat. Oleh nyan uroe nyoe lom. Secara lahiriah, lôn kualami, lôn alami lah. Watèe kupeugah keu Acehan, ini tu komplain pui keu dewan, I don't think so. 32 years you fighting and then you take the government, ya kan. Hana kupeugah, hana kupatéh kan. 30 thôn, kamoe prang di awak kah, alai nyan ka tem cok se government. Nyan watèe tapeugah itu nyoe tentang ke di Amerika. Hanya watèe tapeugah, tajaweueb nyoe dengan lain, what we do, make you trust us. Peue kamoe peugöt, na awak kah ka peucaya kamoe. Do something, show us, and then we talk with government. Ka peuleumah tipu-pu, alai nyan, ka peugöt tipu-pu, ka peuleumah bak kamoe, alai nyan kamoe peugah bak pemerintah. Jadi kesimpulan untuk di Amerika inoe, dia ada peugah kesimpulan lôn cok penghasilan dikarenakan geutanyoe pimpleng. Uroe nyoe tapeugah haba Aceh Merdeka, singoh ka tacok otonomi khusus. Gob untuk ibantu geutanyoe pih, ka ijaga-jaga jarak daripada malèe meulawan. Peugöt geutanyoe ka tacok segong. Awai tapeugah merdeka, oleh nyan ka tacok segong. Nyan muphom lôn uroe nyoe watèe trok berhadapan lagèe nyan. Jadi kon peukara nyan. Peukara nyan perjuangan geutanyoe pling-plong. Watèe trok bak lobi, ka lagèe nyan hana tapeutheun habéh, tapeugah haba merdeka, pakon hana tapeutheun habéh keumerdekaan nyan laju. Bék tapeugah bék pempleng. Tiga ju, meunyoe tapeugah haba merdeka pisah dengan Indonesia, udeb maté pisah dengan Indonesia. Hana laju, hana mantong. Yalah. Karena memang galak lôn peugah haba, lôn deungoe haba lôn. Luar biasa. Terima kasih segala informasi. Jadi, na Yang Mulia Wali Nanggroe na geujak bak nanggroe Iran watée nyan. Peue beutôi na, Ayah Wali, Abi? Lôn nyang pasti jih, lôn nyan hana lôn teupeue, lôn peue na geujak bak nanggroe Iran. Teutapi watée bak rumoh 40 nyan, kon ngon, nyang geupeuleumah surat nyan kon ngon Iran, ngon Arab Saudi. Nah, tapi Iran jih lôn nyan hana lôn teupeue. Watée geuyue jok surat nyan, kamoe pih peugah lucu. Ilôn kon hana beh teupeue. Ikheun awaknyan, ci baca ju. Kubaca ju hana beh kuteupeue makna teuh. Makna geukirém surat nyan. Lôn kheun bahwa nyoe hana beh kuteupeue makna tu, hana beh kuteupeue. Lôn pike di wali lôn kuteupeue that teuh. Dikarenakan nyan kon berbahasa Arab. Laén bahasa Arab pasaran. Kon bahasa Arab kitab meude. Jadi hana beh lôn teupeue cit nyan. Hal nyang ka jeuet cit deungon bahasa Inggris. Jadi baca bahasa Inggris, nyang baca nyan pih si Jack, Zakaria Yakub. Ngon bahasa Arab lôn baca. Bahasa Arab, bahasa Arab pun. Ya. Ha, jadi, tentang nyan tentang sejarah. Peue kheun tentang sejarah bahwa silakan lanjutkan nyang asoe surat nyan, awaknyan idukung untuk melanjutkan kemerdekaan. Tetapi di awaknyan hana dipeugah bak forum internasional untuk yak dong kontan laju dalam posisi Aceh. Tetapi dalam surat nyan, nyang maksud jih dalam surat nyan, didukung galak untuk keuacehan nyan dikarenakan bak nanggroe Islam. Tapi awaknyan han item dong, yak dong ju merdeka untuk lawan Indonesia ju idong kong ateueh nan Aceh. Han item mata nyan hana. Selamat berjuang, good luck. Jadi, oke, Abi, nyoe nyang terakhir, Abi. Mungkin malam pih ka jula pertanyaan lôn kan. Kiban pandangan Abi terhadap apa hal yang terbaik dilakukan di dalam nanggroe nyoe khusus jih di Aceh? Dalam rangka mempersiapkan keadaan yang lebih baik ke depan jih. Di lôn meunoe, meunyoe dalam rangka untuk mempersiapkan, nyoe dalam konteks Aceh Merdeka. Dalam konteks Aceh Merdeka, jeuet keureuja hinan di dalam secara tertutup, bék terbuka dilée, dikarenakan alasan bék terbuka keupeue? Dikarenakan geutanyoe hai, peue kheun, hai tajaga keukuatan, tanyoe hana keukuatan, lemah. Jadi untuk konteks peugah haba keuacehan, ya sah, peugah haba ju keuacehan. Cuma untuk pelaksanaan harus secara tertutup bijak, bék terbuka ilée. Peue lagée nyan? Dikarenakan geutanyoe hana keukuatan. Hal nyang saboh teuk, meunyoe apabila lagée tapeugah bunoe lagée kheun Teungku Bos, bunoe tanyoe tapeucepat mandum bak mahkamah. Asai tamong geutanyoe peukara geutanyoe bak mahkamah, inan ka jeuet secara terbuka, baik secara terbuka diam-diam ataupun secara spanduk ataupun demonstrasi dan segala macam, nyan jeuet. Dikarenakan peue jeuet? Dikarenakan geutanyoe ka tamé isu peukara kedudukan negara di dalam mahkamah. Nyan konteks lôn peugah. Konteks nyoe konteks Aceh Merdeka. Kon konteks dalam Indonesia. Peue jeuet tapeugah kesimpulan jih, peue jeuet tapeugah inoe di Aceh untuk kemajuan, untuk pelaksanakan Aceh Merdeka. Nyan dalam konteks nyan, nyan konteks secara tertutup bék terbuka ilée, nyan balong. Peue jeuet meunyoe apabila terbuka, nyan ureuëng-ureuëng nyang tim-tim peujuang nyang kong-kong, nyan dikoh tunah, saboh-saboh, saboh-saboh dikoh tunah. Nah, sementara masa ukeue nyang leubeh lom dikarenakan tunah ka ikoh. Jadi bagaimana tunah nyan secara tertutup, keuneuk som-som, som-som, som-som. Kepandaian hina dalam menurut perkembangan. Oleh nyan harus jeuet neubaca politik di dalam. Tetapi meunyoe apabila Ka na bak mahkamah, tuboh lagée kheun bos meunoe kiban cara tanyoe tapeutajam bacut bak mahkamah internasional. Nyan ka laén lom, nyan ka jeuet tapeutajam, ka jeuet tapeutajam di Aceh pih jeuet tapeutajam. Peujeuet dikarenakan watée neupeutajam di Aceh, karena ka dokumen baru. Jadi dokumen baru nyan jeuet tacok tajuk bak mahkamah internasional, Aceh peureulée merdeka dan segala macam kondisi di Aceh. Nyan jawaban lôn, kira-kira meunan lah. Oke, Abi, terima kasih. Sama. Ka jeuet meunan dilée, lôn lakée meu'ah mandum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abi, ilôn keuneuk peugah bacut kan. Berarti nyang na lam ulée lôn nyang ka lôn pikir-pikir kan. Kubaca bacut sapat dari Indonesia kan, jadi kukumpôi. Jadi watée lôn kumpôi nyan, nyang bahasa jih bintang buleuen nyan lagée ka hana arti lé. Jadi nyang phon tudingan Indonesia kepada Hasan di Tiro nyang bahasa jih awai lahé Indonesia daripada Hasan di Tiro karena proklamasi Hasan di Tiro thon 1976. Sedangkan Indonesia lahé 1945. Ha, jadi watée tameuhujah ngon awaknyan, ikheun lé awaknyan, nyan Hasan Tiro nyan kamoe peusikula. Ha, oleh nyan ikheun lom lé awaknyan, Hasan Tiro nyan ikeureuja ngon kamoe. Oleh nyan Hasan Tiro nyan lheueh meuteumé tender, hana meuteumé tender Arun, maka jih jiék jak peugét peujuangan Aceh Merdeka. Nyan lah tuduhan-tuduhan daripada awaknyan. Ha, jadi nan makna jih jiboh label kepada Hasan Tiro nyan pemberontak. Oleh nyan taplueng lom bak damé. Di saat damé, MoU, nyan damé nyan hai meunyoe lôn sendiri kon damé lôn peugah nyan menyerah. Jadi meunyoe bagi lôn meunyoe damé berarti beudé hana ikoh, dan awaknyoe hana keureuja bak Indonesia. Ha, jadi nyan barô ikheun perdamaian. Jadi meunyoe koh beudé peugadôh keukuatan GAM, oleh nyan keureuja bak pemerintah Indonesia nyan menyerah total. Jadi di saat menyerah total nyan, bendera-bendera nyan ka ilipat ipeutamong diyueb bendera Indonesia ataupun akan jeuet keu bendera provinsi. Jadi hinan lôn kalon kekalahan total perjuangan Hasan di Tiro habéh tertanam di bawah perjanjian MoU Helsinki. Nyan asumsi lôn lah. Jadi nan lôn, semoga saja asumsi lôn nyan salah. Ha, jadi deungon nyan lôn lakée peubeutôi bak ureuëng droeneuh, apakah beutôi bahwa saji bendera nyang ka dimeujanji nyan, nyang ka rhot diyueb Indonesia nyan jeuet tapeuék lom sibagoe saboh bendera kemerdekaan, nyan nyang peureulée lôn tanyong jinoe. Nan Abi pertanyaan lôn, terima kasih. Terima kasih. Meunoe, pembicaraan sidroe lawan politik di Indonesia nyan sah-sah mantong untuk dipeugah. Nyan Hasan Tiro nyan untuk kamoe peusikula. Soekarno soe peusikula? Belanda. Idrop lom. Nyan watée dituduhan lagée nyan, nyan hana make sense. Saboh meunoe nyang peugah. Nyan Hasan Tiro nyan, kamoe nyang peusikula lom, hanya bak tender ilôn seumoi hana meuteumé nyan deungon nyan sakét até. Maka jih dia peugét pemberontakan. Oke. Soekarno, Hatta, soe peusikula? Belanda. Belanda nyang peusikula, tapi berontak ilawan Belanda. Peujeuet-jeuet, peujeuet diakui, peujeuet-jeuet keu peulawan bahwa kah. Dalam konteks nyan, nyan hana make sense jih tuduhan, nyan hana masuk deungon ileumèe akai. Cuma oleh saboh-saboh konteks perjuangan, konteks mempertahankan, dikalon lé awaknyan untuk kata-kata pembicaraan teuh kata-kata nyang jeuet lôn mé keu bahan pembicaraan. Contoh, Hamid Awaludin watée di Helsinki, untuk digoda Malik Mahmud, untuk dipeutreun markat Malik Mahmud, ibloe saboh keupiah, ibloe saboh keupiah. Padahai Hamid Awaludin nyan, Sofian Ibrahim tiba hana meurumpok. Hana meurumpok, hana meuturi pih. Dibloe keupiah itam saboh bak Pasai, nyan diperancangkan ban dikalon dialog beupanas, dicok keupiah nyan, disuet keupiah nyan, dipeuduek ateueh ulée, pap dipeuduek ateueh ulée. Meuntroe Malik, meuntroe nyang teuhoreumat, nyoe keupiah Sofyan Ibrahim tiba sebelum beliau nyan meuninggai. Geupeusan bak lôn, ka meudamèlah deungon Aceh. Drop mata Malik Mahmud. Padahai di jih ngon Sofyan Ibrahim tiba hana meuturi dan pih hantom pernah meurumpok. Itulah yang dinamakan trik politik dalam negosiasi. Jadi, sebahagian ureuëng diteurimong dengan logika, oh iya juga. Contoh saboh teuk. Dalam buku nyang dituléh, dalam buku Aceh Merdeka, Impian dan Harapan. Jadi, dalam buku Aceh Merdeka, Impian dan Harapan. Dalam buku tersebut 181, halaman 181, bèk salah lôn lagèe nyoe dituléh. Nyang tuléh nyan awak Batak. Aceh adalah jantung bagi Indonesia. Kalau badan hilang jantung, Aceh itu tentu badannya akan mati otomatis. Apapun ceritanya, Aceh tidak bisa lepas daripada Indonesia. Judul mudah, Aceh Merdeka, Harapan dan Impian. Hebat, ya. Tapi di dalam asoe buku jih, untuk diperkuatkan Indonesia di dalamnya. Nyan kai main ilmu falsafat, logika. Nyan panyang bacut. Ka saboh peukara saboh teujaweueb. Watèe bak peurtanyaan droeneuh meunoe, ikheun Teungku Hasan Idrus kamoe bi peundidikan dan kamoe peuseukula jih dan deungon hasil bumoe, nyan pemberontakan. Oke, tentang bendera. Gobnyan thôn 76, bendera thôn 76, awai kamoe deungon awaknyan. Jadi, Aceh nyan adalah milik daripada Indonesia. Secara logika, meunan. Berdirinya Indonesia, soe awai Belanda nyang na hideh di Belanda, soe awai Belanda. Duek di Jawa, 350 thôn iduek di Jawa. Deungon nan Indonesia, gohlom meunan Indonesia habéh. Gohlom na nan Indonesia. 350 thôn ijajah Pulo Jawa. Nanggroe Jawa nyan imat keurajeuen keudroe mantong raja, raja droe. Indonesia hana meutateupat pih nan Indonesia. Hana meutateupat pih lom nan Indonesia. Hana deuh lom di nan Indonesia. Bak 45 peue deuh nan Indonesia. Kenapa bisa merdeka? Sedangkan sebelum Belanda memasukkan ke situ, sudah ada Jawa, Jawanisme awal. Sementara Aceh, Aceh Darussalam sudah berdiri di 1205. Masalah dengan Teungku Hasan di Tiro, itu masalah menyambungkan perjuangan, bukan mendirikan negara baru. Nyang dalam konteks nyan geutanyoe payah tapeugah. Oh, Teungku Hasan 76. 76 menyambung. Dikarenakan don mandum-mandum di dalam nyan. Hana lé berbicara tentang Aceh. Jadi geusambung berdirinya Aceh Darussalam nyan 1205. Untuk tasambung ke negara baru. Ka dalam konteks Indonesia berbicara, nyan konteks negara baru. Iya, konteks negara baru apabila kamoe meupeugöt negara baru. Nyoe kon konteks dalam negara baru, konteks dalam perjuangan sambung. Watèe Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Jadi nyan cuma isu penjajahan untuk dipeuleumah ideologi-ideologi nyang hana meuho sejarah. Sehingga peue? Saboh-saboh bansa gadôh sejarah, gadôhlah keumeurdekaan bak bansa tersebut. Jadi dalam konteks berbicara nyan, nyan dalam konteks padub-padub boh kan, padub boh pertanyaan meunoe. Saboh pertanyaan sikula ka terjawab. Yang kedua, dalam konteks proklamasi, dikarenakan 76 ngon 45 awai kamoe. Nah, ban, dikarenakan nanggroe sambungan nyang tapeujuang geutanyoe. Kira-kira dalam dua boh nyan, dilée na terjawab ataupun na nyang laén lom untuk nyang laén. Kira-kira meunan leubeh banyak that. Kiban Teungku Bos na teujaweueb? Teujawab, hai, meunyoe droe ngon lôn teujawab, Abi. Nyoe nyang jeuet peukara jih kan. Hai, meunyoe ngon lôn peue masalah? Ka beutôi ju. Man masalah jih kan tanyoe berhujah, nyang watèe berhujah tanyoe ngon Indonesia, nyang watèe berhujah. Jadi di saat geutanyoe berhujah ngon Indonesia, apabila hak tapeutalo fakta awaknyan, ka teuntèe awaknyan meunang, nilai rhot keu awaknyan. Nyan masalah jih. Jadi lôn deungö awai meunan. Jadi, beurita lôn deungö awai di saat geutanyoe talo berhujah di watèe masa SLF awai, talo berhujah di PBB nyan, jadi ka teupaksa tapeuék prang. Hai meunyoe sabe keudroe-droe ka teuntèe lah, tanyoe mandum peunyokong. Meunan. Jadi, apabila tanyoe meunang hujah, meunang hujah baik di internasional nyan, tanyoe kan hana payah tameuprang. Nyan istilah jih. Tapi meunyoe talo hujah, ya payah tameuprang untuk talakèe sokongan bak ureueng droe di nanggroe dan bak ureueng laén di luwa. Inan sagai maksud lôn. Jadi, nyang beurita nyang lôn teurimong, geutanyoe talo meuhujah ngon Indonesia. Jadi, di saat talo meuhujah ngon Indonesia, maka jih tanyoe lagèe nyoe. Nah, meunan. Hai meunyoe sabe keudroe-droe, pane na adak meuhujah teuma. Jadi, ada PNAD pih, tugas PNAD adalah mengumpulkan data dan fakta sejarah untuk berhujah dengan mahkamah internasional, bukan berhujah dengan bangsa sendiri. Nah, meunan Abi, terima kasih. Oh, oke. Jadi meunoe mantong. Jadi meunyoe apabila tanyoe talo berhujah. Jadi meunyoe apabila talo meunang nyan na dalam mahkamah. Jadi watèe geupeugah di gobnyan, tanyoe berhujah, talo berhujah di dalam nyan. Pernahkah dihôi kepada mahkamah internasional bahwa untuk disidangkan talo atawa meunang? Hantom, hana meusigoe pih. Oke, nyang sabeutôi lôn peugah. Na neudeungoe droeneuh mahkamah dua lagèe nyang di Interpol Teungku Hasan di Tiro? Nyan barô talo meunang. Sehingga Indonesia watèe trok bak mahkamah nyan, Indonesia payah bayeue lom denda keu Malik Mahmud, keu Zaini Abdullah. Denda talo dalam mahkamah. Jadi nyoe isu-isu untuk dipeuleumah kader-kader perjuangan Aceh, watèe bak dipeugah Aceh ka lheueh dialog, ka lheueh bak isu internasional. Jadi, hana sanggob jawaban ini tu pelan-pelan. Talo hinan. Meunyoe talo meunang pernah bertanding, nyan tapeugah talo. Meusti kan? Lôn lagèe main bola. Lôn kumain Aceh Timur. Main PSBL dengan IDI. Talo PSBL kan. Pernah bertanding PSBL dengan IDI? Meunyoe hana bertanding, gohlom talo lah. Oh, pernah. Soe wasiet? Soe wasiet? Na pernah? Hana. Tetapi watèe bak di Interpol Malik Mahmud, hinan na wasiet. Talo Indonesia, kon Aceh Merdeka talo. Payah denda, keunong denda lom Indonesia. Lheueh Malik Mahmud ngon Zaini Abdullah di mahkamah dua lagèe Sweden. Nyan na wasiet. Nyan logika mantong nyang lahiriah. Jadi, lôn berpendapat meunoe, miseue jih, geutanyoe untuk tapeukuat droe teuh deungon hana alasan, meutapeugah teuh alasan. Teuma meunyoe lagèe nyan alasan nyang meunurot droeneuh, meunurot lôn, nyan hana logik. Logik jih meunyoe apabila tapeugah, tateumé berita-berita nyang lagèe nyan, tatamong u dalam. U dalam nyan na logik, miseue peugah, oh, talo Aceh dalam dialog ini itu pelan-pelan dan segala macam sebagai saksi mahkamah. Wasiet jih berarti na bertanding. Amat. Teuma meunyoe lagèe penyerahan hideh di Helsinki, nyan lagèe kheun bak buku nyan, lagèe lôn baca-baca nyan munafik, penyerahan nyan, peue kheun tajak menyerah keunan dalam nyan kon persidangan, tajak tamong dalam Indonesia nyan laén peukara keupeundudukan teuh. Nyan lagèe ilôn lagèe droeneuh kheun cit ju menyerah. Ya, koh-koh beudé, ya, duek keunan dalam Indonesia, apa ni nak. Nyan hana payah tabahai, lôn kira. Meunan. Mampu lôn. Teungku Fauzan, watèe Teungku Fauzan, nyoe na bertanyong Teungku Fauzan. Bèk panyang that neutyping. Mangat. Ka jeulaih, haba ya. Kiban? Tapi kan, Abi, watèe masa di Huddinge kan, Nyang ka tapakék nan PNA bi, pemerintah negara Aceh. Jadi sewajar jih tanyoe meunang, karena memang pemerintah hana lé tapakék nan SNLF. Nyoe nyang lôn peugah watée pakék nan SNLF awai. Jadi kan tapakék nan SNLF. Jadi watée masa pakék nan SNLF awai, berhujah kan hana bak Mahkamah Internasional, tapi bak PBB nan, berhujah di ke PBB nan untuk membuktikan, untuk tapeugah tanyoe saboh negara kan. Jadi, laporan nyang lôn teurimong meunan. Jadi meunyoe bak Mahkamah Internasional lôn ka lôn patéh ata nyan, karena ka menggunakan nan nyan. Jadi maka jih awak nyoe kan hana gunakan nan nyan watée meudamé baroesa, pakék nan GAM. Jadi lôn hireuen inan. Jadi di saat ka lheueh pengalihan daripada GAM ke TNA, daripada ASNLF kepada PNA, pakon bak akhé-akhé ka na GAM lom berdamé. Padahai thon nyang berbeda nyan. Jadi tinggai lôn rapat di Stavanger nyan thon 2002, 2002. Rapat di Stavanger dan menyerah 2005. Sedangkan rapat di Stavanger, ASNLF ka igantoe nan keu PNA. GAM ka igantoe nan keu TNA, Tentara Negara Aceh. Jadi pakon GAM nyan deuh lom, tiba-tiba muncul lom GAM nyang ka lheueh geugantoe nan jak meudamé ngon Indonesia. Jadi hinan lôn kalon. Jadi, meunyoe neupeugah peumerintahan lôn ka yakin, sabab nyan negara. Sabab watée rop awak nyoe memang ka gunakan kop negara. Negara Aceh Darussalam hana lé pakék SNLF. Meunan maksud lôn Abi, ci neupeutrang bacut. Meunoe nyang maksud jih. Jadi nyan perdebatan, berdebat dalam forum, kon berdebat di dalam mahkamah, kon antara kehakiman nyan. Dikarenakan UNPO nyan, bak UNPO nyan organisasi. Hana mungkin saboh negara berbentuk negara tatamong bak UNPO. Dikarenakan UNPO nyan organisasi. Kon negara-negara nyang ka merdeka hinan bak UNPO nyan. Ya, harôh tateupeue dasar cit. Di dalam nyan cuma nyan orasi. Di dalam nyan, nyan na bak UNPO nyan kon mahkamah. Jadi tatamong keunan musti dengan organisasi Aceh Sumatra National Liberation Front. Ha, keunan bak UNPO. Ha. Nyan bak PBB, nyan UNPO nyan kon PBB. Jadi, bèk salah paham tu. Jadi, meunyoe tapeugah di, oh, nyoe PBB, ini tu perang peulét yang masukkan dalam PBB, geutanyoe apabila disidang oleh PBB. Nyan hukum PBB na i Den Haag, bak mahkamah PBB. Meunyoe gedung PBB di Swiss. Ya, man. Jadi, dan di New York. Jadi, watée tapeugah haba di dalam nyan, nyan dalam kanto UNPO. Nyoe tapeugah haba cerita masa Wali uroe jih. Walaupun lambang jih inan lambang PBB, lambang jih. Tetapi kanto jih kanto UNPO. Agak beda nyan. Ha, jadi watée perdebatan ata nyan, nyan, watée dipeugah, dipeutanyong lagée nyan dalam segala macam, meunyoe talu di dalam nyan nyang jak keunan, nyan thon padub soe nyang jak. Jadi lôn pertanyaan cit, soe nyang jak? Peue Wali watée jak nyan keunan? Ataupun thon padub nyang kira-kira nyang dijak watée ditanyong ata nyan ditanyong sehingga dalam orasi nyan hina bak UNPO jeuet keu talu. Nah, jadi meunyoe na nyang talu debat di dalam nyan, talu meunang di dalam nyan hana peukara meunyoe bagi lôn. Nyan debat UNPO, talu meunang di dalam nyan kon sabab hana jak péh palée ban meunyoe nyang bahaya model péh palée bak hakim. Ka hana dukungan untuk kemerdekaan, ka dapeuet bak hakim, nyan nyang bahaya. Teuma meunyoe masalah debat bak forum, geutanyoe hana gét jawaban, nyan kon bermakna talu meunang. Nyan bermakna geutanyoe jawaban geutanyoe kureueng mantap, leubeh mantap sipa-i nyan jawab daripada geutanyoe jawab. Jadi geutanyoe nyan geulantoe tajak meurunoe nyang tanpa sikula. Nyan hinan tabeudôh tajak meurunoe bak UNPO nyan, nyan meuhai hinan mita bayeue sikula meuhai. Tetapi nyoe deungon hana tabayeue tamé teukeunong cara berdebat nyang hinan, nyan meurunoe hinan. Nyan meurunoe hinan tanyoe cara berdebat nak lagak pertanyaan apabila geutanyoe berhadapan di mahkamah. Nah, watée keunong di bak mahkamah dua ke, bang keunong, ya, ka laén lom. Ka meunang geutanyoe. Peue jeuet? Dikarenakan hideh ka lheueh na tameurunoe. Trok keunoe, trok bak mahkamah. Ha, nyang keujeuet hinoe dalam nyan. UNPO nyan peureulée. Peureulée pakriban untuk meurunoe jawaban, na bantahan, na jawaban dan segala macam. Sehingga geutanyoe meunyoe hana gét kujaweueb uroe nyoe, singoh akan kumita beuleubeh lagak lom kujaweueb. Meunyoe salah uroe nyoe, singoh akan kupeubeutôi kujaweueb. Peue jeuet? Dikarenakan nyan kon hakim. Salah-salah beutôi inan dalam hana ipéh palée. Teutapi meunyoe trok bak mahkamah salah tajaweueb talo bak mahkamah, nyan ramah. Kira-kira bak mahkamah beutôi pasti, bukti pasti. Ya? Ah, ya. Pasti, pasti. Nyan cukup hék dah. Ya. Nyoe oke, Abi. Nyoe ka meunarik lom, Abi, kan? Nyoe ka na jamé, Teungku MR. Jadi, Bacut Teungku MR, rancit. Na jamé empat na tanyong di not, talanjut lom, cuba lanjut. Tapi kesempatan untuk jamé, kan? Ya, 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 silakan, silakan. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyang lôn tuan hormati, Abi Peureulak, nan sering-sering lôn deungoe bak komal-komal TikTok. Berhadapan langsung mungkin hantom, tapi gamba na takalon. Dan kepada seluruh anggota komal, lagèe biasa jih. Nyoe Abi kan na pertanyaan bacut, supaya mangat tateumanyong jih, nyang teungoh ureueng Abi Peureulak peubuet nyoe peue di bawah sayap ASNLF ataupun mungkin berdiri dengan sendirinya. Uroe nyoe teungoh memperjuangkan kemerdekaan cit di luar nanggroe. Nyan ilèe Abi jaweueb, supaya mangat mengarah untuk pertanyaan berikutnya. Leubeh lôn hana le, lhèe boh mungkin pertanyaan ataupun peuet boh. Nyan ilèe Abi. Lôn di PNAD, Pemerintah Negara Aceh Darussalam yang dipimpin oleh Yusra Habib. Oke, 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 oke. Berarti beda dengan ASNLF kan beda, ya? Abi Peureulak. Beda. Oke, berarti meunyoe memang lagèe nyan kan mangat tatu'oh teumanyong. Oke. Nyang lôn teupeue Abi dan kawan-kawan, meunyoe salah memang siap sanggah, siap untuk neusanggah lé ureueng droeneuh, yaitu butuh beberapa instrumen. Meunyoe memang itu taneuk cok saboh, meunyoe taneuk, meunyoe baru sah ikheun saboh nanggroe, yaitu yang pertama wilayah, masyarakat, dan butuh pengakuan dari luar nanggroe, dan negara sementara di luar nanggroe, ataupun pemerintah sementara, ataupun ikheun negara di, ibarat pemerintah di negara pengasingan, nyang lagèe wali peubuet dan nyang ka deuh wali peubuet nyang meunan. Makna jih butuh pengakuan mungkin ya negara tetangga, paling kurang jih negara tetangga, meunyoe Uni Eropa dan lain segala macam leubeh gèt lom. Meunan. Nah, uroe nyoe mungkin na hal-hal mungkin yang harus ditanyakan dengan mungkin beberapa hon yang terjadi di luar, lagèe Abi mengaku keudroe nyoe, yaitu di bawah Yusra Habib, PNAD, dan tidak mungkin dengan ASNLF, dan begitu juga yang lain-lain yang tateupeue bersama uroe nyoe. Nah, ureueng droeneuh mungkin, nah, ilôn hana lôn peukabeh, dan ilôn tidak mau peukabeh uroe nyoe. Karena ilôn masyarakat biasa, peue keuh na pernah neutanyong bak masyarakat sendiri, peue geutem merdeka uroe nyoe, peue han, nyan saboh. Yang kedua, karena masyarakat na uroe nyoe, masyarakat na, wilayah na, dasar negara Aceh na, ideologi mantong ideologi wali nanggroe. Oleh nyan, negara-negara teuh nyang ka lheueh neulakukan komunikasi ataupun neulakèe dukungan luar nanggroe untuk pengakuan bahwa Aceh nyoe saboh negara. Minimal jih mungkin deungon Eropa kah, ataupun di Asia Tenggara kah, ataupun di Asia, ataupun di punara negara Barat. Ya. Nyan cit neujaweueb lé Abi. NH dan NH ka. Ya, meunan Abi. Singkat, padat, jelas mantong Abi. Supaya kamoe aneuk bansa kan mangat tu'oh ho kamoe ikot dan putra nyang memang kamoe harus peugah, kamoe ikot dan putra nyang. Silakan, Abi. Oke, ci neutôp mic lé, dah bèk meudeungoe nyang jaweueb. Pertanyaan peue na neutanyong bak ureueng Aceh. Peue na neutanyong bak bansa Aceh untuk gerakan peue item Aceh Merdeka atawa hana Aceh Merdeka. Betul. Kamoe dalam PNAD meutanyong kepada ureueng-ureueng nyang pro merdeka secara umum untuk taneuk peugöt menyeluruh, seluruh Aceh. Tapeugöt miseue jih lagèe maksud taneuk peugöt lagèe pemilihan, peue ka tem Aceh Merdeka, atawa hana ka tem Aceh Merdeka, meunyoe meuluruh. Nyan hana mungkin. Tetapi pakriban cit, peugah ju lagèe wali peugah, ini tu pelan-pelan, soe-soe mantong ureueng-ureueng anggota-anggota nyang na keuacehan. Jadi bak ureueng nyan mantong kiban na meudukung, dalam PNAD na, termasuk na bak kabinet-kabinet di dalam, secara tertutup, hana terbuka mandum-mandum. Nyan rahsia PNAD. Kaboh jawaban, di dalam na kabinet-kabinet nyan mandum, mandum na tertutup, hana terbuka mandum-mandum. Nyan hana mungkin kamoe terbuka, dikarenakan ureueng nyan hana keukuatan untuk peutheun droe. Nyan dak neutanyong pih meusti jih soe-soe sikula nyan. Meu'ah Teungku hana terbuka. Oke. Saboh poin. Oke, saboh poin. Nyang keudua, toh-toh nanggroe nyang ini itu pelan-pelan dan segala macam. Toh na nanggroe nyang dukung kemerdekaan dalam PNAD di Miyup Yusra Habib kali takirim 20, 10 boh negara. Tetapi ini kada peugah haba nyoe belum na terjawab. Bukeuh itulông, peudroe hana itulông, belum na dijawab. Ini kada peugah haba nyoe. Singoh dijawab lain kondisi, lain berbeda. Kira-kira.